Tá Quizeanna iontach mar bhóg an tostáil hapa I dhéanamh ar do chuideolalas ar thupaigh áirithe. Is fiú iad I dhéanamh mar abhreithnú roimh scrúdúthe ranga, nó uaireanta beidh siad le déanamh mar hasc ranga nó don obair bhaile. Trí uile gach tamil ar quiz áirithe is féidir bheith cinnte de nach neann tú dearúd iomlán ar ábhar a clúdaíoch tamil fada ó shin sa rang. Tá gaeilge himplíos na ceistena ilreabhanna ins na Quizeanna ar SúilSiar, rud dhéanann é éasca iad a thuiscint. Déanann ar Quizeanna tástáil ar chumas an scoláras an ábhar, seachas sa tanga. Úsáidtear teirmíos na ceistena mar a eictears na sonraíochtaí agus na pápáir scrúdathe iad, rud a chearóidh tú a ullmhú donna dúshláin measúnathe atá rót. Mas féidir leat sa céad fan géad a fháil in ngach quiz in ábhar áirithe ar SúilSiar, ní chiallaíonn sé go bhfaigh tú céad fan géad in ngach scrúdú scríofa a dhéanamh tú, ach is tús anna bhaith a bheith ann.